Avannaani ilinniarnertuunngorniarfik ilinniartunut 480-inut inissaqaraluartoq aggustip aallartilaarnerani ilinnialertut affaannaapput. Ikiliartuinnavinnikuupput pissutigalugu ima nunatsinni inuusuttut amerlassusai taanna nikerarpoq. Aamma inuit meeqqiorunnaarnikuupput siullermitulli. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Avannaani ilinniarnertuunngorniarfimmi Aasianniittumi ilinniartut 480 inissaqaraluarput, aggustip aallartilaarneranili ilinnialertut affaannaapput. Piffissaq ataaseq atualeratta Nuumminngaanniilluunniit angineqarnikuugaluarpugut 400 taamannani atuartoqarluta. Avannaani ilinniarnertuunngorniarfiup rektoriata allaffiani ilinniartut amerlassusaat qimerloorpagut. Allaqqasut malillugit 210 missaaniipput sinnilaarlugit immaqalu inulaarlugit. Ilinniarnertuunngorniat ukiuni kingullerni tamaani ilinnialertartut ukiukilliartorput. Ataasiakkaannguit 14 missaani aamma ukioqarlutik aallartittarput, kisianni amerlanerit 15 16. Ilinniarnertuunngorniat ikiligaluartut kollegiani 18-it inorlugit ukiulinni inissat 75-iusut tamarmik atorneqarmata angajoqqaavi akuersitillugit inersimasut akornanni ilaat najugaqartinneqarput. Massakkut aallartittuni 15-inik ukiullit amerlanerupput aamma 18 inorlugit ukiullit. Taamaattumik aamma atuartut pisariaqartitaat naapertorlugit tulluussartarpugut soorlu kollegiani ineqarnerat, suli imminnut oqartussaaffigilinngillat, angajoqqaavit peqatigalugit ilai inissititerneqartarput. Avannaani ilinniarnertuunngorniarfik 480-inik inissaateqaraluarpoq. Affaalli sinnerlugit amigaataapput. Ikiliartuinnavinnikuupput pissutigalugu ima nunatsinni inuusuttut amerlassusai taanna nikerarpoq. Aamma inuit meeqqiorunnaarnikuupput siullermitulli. Atuarfik 480-inut inissaqaraluarpoq kisianni 200 sinnilaannguaannarlugit massakkut atuartuuteqarpugut. Kaammattorneqarsinnaapput, ikiorneqarsinnaapput, pisiniaqatigineqarsinnaapput. Inuusuttut ilinniarnertuunngorniat ikiliartornerat rektorip makkuninnga peqqutissaqarsoraa. Periarfissat amerliartorput ilinniarfiusinnaasut nunani allani aamma nunatsinnilu. Taavalu aamma imaattoq oqarnittut meeraqortussuseq annikilliartorpoq siullermik sanilliullugu. Soorlu 60-ikkunni inunngorsimasorpassuit 80-ikkunni, 2000-ikkunni ukiut 20-kkaarlugit amerlanerusaraluarput kisianni meeraqortuneq aallaavigalugu ikiliartorami aamma taakku ikilinikuupput. Nunatsinni innuttaqqortussuseq amerligaluarpoq. Aasianni ilinniarnertuunngorniat Avanersuarmiit kujammut Kangaatsiameersuupput. Ilinniartukilliartornermi aamma naammassisartut ikiliartorput. Nunatsinni tamani ilinniarfinni aamma atuarunnaartorpassuaqartarpoq siornatigut, immaqa marloriaataa missaa naammassaraluarpoq, ukioq manna soorlu 50 missaa naammassipput tassa. Avannaani ilinniarnertuunngorniarfik 1983-imi atulerneraniit 2500 missaat naammassisimasut rektorip oqaatigaa. Arnaq 29-nik ukiulik Maniitsup napparsimmaviani toqusimasoq Kalaallit Nunaanni Politiit ippassaq sapaammi ullaakkut nalunaarfigineqarput. Arnap toqunera pillugu politiit misissuisut tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Politiit arnap toqunera pasinartoqartippaat angullu suliamut tunngatillugu tigusarineqarpoq. Sulili misissuisoqarmat politiit annerusumik oqaaseqarsinnaanatik nalunaarput. Toqusup ilaqutai kalerrinneqareerput. Sakkutuut umiarsuaat sinerissami nakkutilliissutit nutaanik taarserneqarnissaanik danskit naalakkersuisuisa pilersaarummik saqqummiussineranniit ullut 573 qaangiuttut DR ippassaq allaaserisaqarpoq. Umiarsuarnik sanaartortussanik suli isumaqatigiissuteqartoqannginnera naammaginagu naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen isornartorsiuivoq. Isumaqarpunga umiarsuit maannakkut pisoqaluallaarnerat pissutigalugu umiarsuarnik aliparnaarsuutinik sanaartortoqarnissaa aalajangiunneqarmat piviusunngortinniarneqapallattariaqartoq, Jens Frederik Nielsen DR-imut oqarpoq. Inatsisartuni ilaasortat arlaqartut aamma utaqqikatapput. DR-ip nutaarsiassiinera naapertorlugu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup Pipaluk Lyngep Danmarkip umiarsualiornissaanik ulapputeqarnerunissaa aamma kajumissaarutigaa. USA-mi EU-milu sinniisoqarfiit 20 millionit koruunit sinnerlugit aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi aningaasaliiffigineqarusupput. Iligiit akornanni ikinngutigiinneruppat tajaalisapallattariaqartarneranik suliassani assut takkuttoqaqattaarpoq. Kalaallit Nunaata USA-mi EU-milu sinniisoqarfii immikkut aningaasaliiffigisassatut Naalakkersuisut salliunniarpaat. Ukiut sisamat ingerlaneranni 20,7 millionit koruuninik. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Aqqaluaq B. Egede tamanna pillugu sisamanngormat ima nassuiaavoq. Naalakkersuisut EU-mi USA-milu sinniisoqarfiit nukittorsarneqarnissaannut 20,7 millioninik aningaasaliissuteqartoqarnissaa siunnersuutigivarput. Pisariaqarmat pissutsit sukkasoorujussuarmik allanngorartut aamma nukissaqarfigaligillu pitsaasumik malinnaaffiginissaat kukkuneq ataaseq inuiaqatigiittut assut innarlerneqarnitsinni kinguneqarsinnaavoq. Taamaammat pisariaqartipparput nukittunerusumik Washingtonimi aammalu EU-p iluani suliassanik kivitsisoqarnissaa. Naalakkersuisut Issittumi siunnersuisoqatigiinni sulinermut 1,6 millionit koruunit aamma immikkoortikkusuppaat. Kalaallit napparsimasut nunatsinniit Danmarkiliartinneqartut amerlanerpaartaat maanna Københavniliartarput. Aalborgimulli innersuunneqarsinnaalernissaat maanna sulissutigineqarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisup Anna Wangenheimip peqqissartut Aalborgip Universitetshospitalianut innersuunneqartarnissaannut tunngatillugu Region Nordjylland oqaloqatigisimavaa. Anna Wangenheim Danmarkimut angalaqqammerpoq. Angalanermini nunap immikkoortui arlallit Danmarkimi peqqinnissaqarfimmik akisussaasut ataatsimeeqatigai. Nunatsinni innuttaasut ajornannginnerusumik sukkanerusumillu katsorsartinnissamik innersuunneqarnissaminnik periarfissaat annertusarumallugit. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut amerlanerpaartaat Københavniliaanneqartarput. Anna Wangenheimip Aalborgimi aamma katsorsaasoqarsinnaanera misissorusuppaa. Aalborgimi kalaalerpassuaqarnera tassani pissutaavoq. Toqqissisimanarnerusumik misigititsisinnaanera taanna qanoruna. Avaqqussinnaannginnatsigit katsorsartinnermi angerlarsimaffik taama ila qimattariaqarlugu katsorsartikkiartoraanni qanigisaasut ilisarisimasat aamma katsorsartinnermi qanimut naapissinnaanissaanut periarfissaa pitsaasutut isigigakku. Najugaqarfissat tungaatigut ajornartorsiutinik ikiuinerup saniatigut Anna Wangenheimip Aalborg Universitetshospitalip nunatsinniit nakorsiartunut peqqinnissaqarfiup iluani arlalitsigut pingaaruteqalersinnaanera aamma eqqaavaa. Tassannga atatillugu taava uagut napparsimasortagut katsorsartikkiartortussat assersuutigalugu Iviangikkut kræfteqalernissamut misissortinneri, suususersineri, suliaritinnerillu immikkut taakkua aamma piginnaaneqarfigisaannut. Taakkununnga immaqa siunissami innersuunneqarsinnaanissamut periarfissaq ammaanneqarsinnaalluni. Naalakkersuisut danskit naalakkersuisui peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu suleqatigiinnerulernissaq pillugu isumaqatigiissuteqareerput. Qanorooq naanialissavarput, silamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Qanorooq tamakkerlugu takusimanngikkukku pisarneq malillugu unnummut nalunaaqutaq 10-nut aallakaatinneqaqqissaaq. Imaluunniit YouTubekkut isiginnaarsinnaavat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi aamma atuarsinnaavatit. Unnussiorluarisi.